Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan kurupo kedo ahem tomon ponrai. Nilip lakhai 25 keparlo, apartar apung Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan along kurupo kedo ahem arni phai 28 arni tomon arve kethe parpik ajok tomon ponrailo. Lapen bangso ahem arlo ke-ongdung ason kanahokdun dolo. Lapen kaike kepathe angji aphan pura solar sitame do, bonta tomon kethe ahut, hem kiru ahut thengponrailo. Lasi non Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan pen rat kedo-an pen kachoningripon ke ning kemenei abangphu Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nangrapvek tha pusi choningripon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Sangti Hidi Press Club Office hem kimi kangpupon. Lasonsi Sangti Hidi ahavar lapen Karbi Anglong arat aphan isi birta kimi Balipathar mate Sangti Hidi ahithi along ta Aru achiklo niphai 28 arni Sangti Hidi Press Club asai hem kimi ingpuponlo. Lasonsi lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar mate Sangti Hidi ahithi along Aru achiklo niphai 28 arni Sangti Hidi Press Club asai hem kimi ingpuponlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun District Press Club President Digonto Teron lapen District Press Club Working President Danielson Bey alanglitum chetongdunlo. Lapen District Press Club a President arideng pensi bangso asai hem kimi ingpuponlo. Lapen kedamtang Arkoi achiklo niphai 11 arni Sangti Hidi Press Club pu sengponlo. Bonta bangso a Press Club kepathirji aphan kemesen asai hem kavedet ajok non Aru achiklo niphai 28 arnisi rat athengno abangke Sangti Hidi Press Club pu amen paklangponlo. Lapen labangso Sangti Hidi Press Club along karjapthe pen kejaponji atum lake President Jotno Sing Bey, VP Diniram Rongpi, General Secretary Indroni Ronghang, Assistant Secretary Dhoniram Rongphar, Financial Secretary Irai Rongpi, Financial Assistant Wilson Teron, Office Secretary Hemphu Ingti, Assistant Dhorom Terang, Organizing Secretary Arun Taro, Assistant Mohiram Teron, Publicity David Kramsa, Assistant Samson Teron, Sports Secretary Biren Singh Teron, Assistant Porno Hanse, Advisor Lokhiram Rongpi, Advisor Moheswar Bey, Advisor Prodip Rongpi, Member Benjamin Rongphar alanglitumsi Press Club pathirponpo. Lapen kopi athesi Press Club kesengpon nangkok ma pulote, pherangke do-an sitame epengvet kedo kalidet ajok birta keripdun, birta kepangrum akasiksak dokok. Anparta bidi sore kachipipon lapen kesungdet ahut kacherap kaseroi lapen rat akesung, rat akenangsot ahut apor ateng pen kepaledun thekji aphansi bangso Press Club sengpon nangkoklo. Lapen non kangpupon asai hem kimi abangke ning keme pen Prodip Rongpi Sorkari Gaonbura sitame rapdunlo. Lapen kaiketa bangso Press Club kacherok tok pen lapen ke-un an pen birta ahokpet abirta kepangrumponji aphansi sengponlo. Laso Press Club along a channel amen lake Karbi Anglong TV9 News, Karbi News Live 24x7, DY365, News 18, Public TV Karbi Anglong, Enipei News 24x7, Karbi Anglong 24x7 News, News India, News 24 Karbi Anglong, Birta Live, Sampre Kimi, lapen labangso amei along arve kejang-o ajok ongdung abangphu atum chetongdun un-edetlo pusi birta pachinipon. To, tangte aphrangsi nangtum kadokave channel aphanta kardom pajirlo. Lalo pini Aru niphai 28 arni pini ladak Sangti Hidi Press Club asai hem kimi neli District Press Club hoi amaiphu pen nangkangpudun long apot neli ning arongpiklo. Lapen labangso arni ke momo ta Sangti Hidi ahavar aphan isi phurkimo manpo pusi ning thelo lapen neli cheparok kalo. Lalo pini Sangti Hidi Press Club labangso asai hem kimi nangkangpulong nangchetongdun ilitum along man kedo ilitum District Press Club Working President akehai Danielson Bey, lapen pu Sangti Hidi Press Club amaiphu Bey sangho, lapen chunbang Ronghang sangho, alanglitum aphanta nelitum aphan ning chethe pen labangso Press Club asai hem kimi kangpuji aphan nangchopha, laso apot nelitum ning sam-olo, lapen labangso Sangti Hidi Press Club keklem kedam kevangjilang arni ladak klemrappet maiphu chunbang pen chenglok klemrappet do-an aphan tame kevangjilang arni alanglitum angbong keklem kedam rappetji aphan, keklem kedam kemesenji aphan neli Hemphu Mukrang Rasinja Arnam ahirjip me chohangsi alanglitum aphan hirjume pajirlo lapen ansose Sangtihidi Press Club ajakong pangtang nang lapen labangso ahavar along kedo-an arat atum aphan kemesen atovar pajapon lonang pu isi ahirjume pajirsi neli lamthe ingtonlo. Cyclone Remal amongvepi Meghalaya alongri arlo along kejapdam pen ke-ongdung ahormu hortar kanahokpon kedo. Meghalaya State alongri arlo along Cyclone Remal pu atomonpi kejapdam pen ke-ongdung ahem arit kanahokpon. Laso along inut apran kedam nang lapen bangphli atum areng ahu keso. Labangso atomon kejapon ke Meghalaya arlo along rong 17 an do lapen hem kenahokdun ke kadokave don 29 an do pusi State Disaster Development Authority atum pen pangdakpon. Lahaihui athengpi kachinglok an ke department asorsi saiponlo. Irui pen ephong Hidipi ahithi along chiri arong tomon arve kethepik ajok kekrep pen kedo ahem lapen hithi ahem kanahokdun. Arni niphai 28 arni, Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo adap porphai 8 apor malom Hidipi ahithi along arjapdong achiri thepi arong kekrep ajok kedo ahem lapen hithi ahem kanahokdun. Labangso chiri thepi arong kekrep pen kesung kephodun lake Nilu Saha ahem lapen hithi ahem sitame nahokdunlo. Nilu Saha lapen achor alanglitum kopai keme pen pinso abang hong kedam aphi lapen arloso abang ke hem arlo an kedokok ajoinesi monit thangthelang pusi nangchethandunlo. Bonta lapuson kepho ke manghumeme malom sovet hong kebar pen lang pusi nangchethandunlo. Alanglitum hem asarnung ting haihui kachidip sitame chiklo jonni si dolang. Alangli asopo ta hem ave Kaziranga si do lapen nelitum sarpi sarbura det netum pisi klempo ma ningve kedoji adim anta avelo, chotun chodangji adim anta avelo pusi kaningri. Lasi non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council Borjan EM lapen tebok het VDC chairman atum aphan nangrapvek tha pusi choningripon. মানে যোৱাকালিৰ পৰা বৰষুণ, হাৱা, পানী মাৰি আছে আৰু ঘৰতো মানুহ নাই, আমাৰ ল'ৰাও ইয়াত নাথাকে, কাজিৰঙা থাকি আছে আৰু দুইজন বুঢ়া বুঢ়ী থাকিছে। সামনে ঘৰতে মই টোপনি মাৰি আছিলে, হুজুৰ উঠিছে, উঠি কিনি দৰ্জা খুলি খালি বাহিৰতে ওলাইছে, এনেকা টাইমতে গছটো উৰি গৈছে আৰু ঘৰ মানুহটো পিছফালে আছিলে। সি ভাবিছে মইতো সামনে ফালে আছে আৰু মই খতম নেকি বুলি সি একদম নাৰ্ভাছ হৈ কিনি ফিট হৈ গৈছে। দাঁত চাত লাগি গৈছে, তেতিয়া পানী চানী দি যেন তেন তাকে ওলাই কিনি বাহিৰতে ওলাইছে আৰু পিছতে মই আহিছে, মই একদম নাৰ্ভাছ নিচিনা হৈ গ'লো। ময়ো ভাবিছোঁ নেকি আমাৰ ঘৰ মানুহ মৰিছে নেকি বুলি আহিছে, আহি কিনি চাইছোঁ মোৰ পূৰা ঘৰ খতম আৰু বস্তু বাহানি বহুত বেয়া হৈছে, দোকান বস্তু পূৰা খতম হৈছে। চব খতম হৈ গ'ল। ঘৰ বি 2 মাহ হৈছে ঘৰটো বনাইছে। ঘৰত যিমান বস্তু আছিলে চব 20 MM টিন পৰা, 20টা টিন পৰা টিন বনাই ঘৰ বনাইছে সামনে ঘৰটো। ঘৰ বি পূৰা চেপ্টা হৈ কিনি টিন চিন চব বেয়া হৈ গৈছে। এতিয়া ক'ত থাকিম, কি কৰিম, কেনেকৈ কি কৰিম? এতিয়া আমি থাকিবলৈ জাগাই নাই। আৰু পিছফালে ঘৰটো এইটো বি পূৰা চেপ্টা হৈ গৈছে। আৰু ঘৰ লগাটো বাটাম চাটাম চব বেণ্ড হৈ কিনি আৰু ঘৰটো এইটো এনেকৈ সোমাই গৈছে পিছফালে ঘৰটো। সামনে ঘৰটো পূৰা খতম। এতিয়া মই কি কৰিম? পিছফালে থাকিবলৈ জাগা নাই, পিছফালে থাকিবলৈ আমাৰ ভয়। এতিয়া ক'ত থাকিম আমি? এটা কিবা এটা সহায় কৰি দিব আমি, যাতে মই ঘৰটো বনাব পাৰোঁ। সেইটোৱে। আগফালৰ ঘৰটো পূৰা খতম হৈ গ'ল আৰু পিছফালেও থাকিবলৈ ভয় হৈ গ'ল এতিয়া। খোৱা মানুহ হয়, আমাৰ কোনো বিজনেছ নাই, সেইটো পৰাই আমি আপোনালোকৰ ওপৰত ধন্যবাদ দিম, অনুৰোধ কৰে জনাওঁ। ঘটনাটো কেইটাত হৈছে? ঘটনা হৈছে ধৰক 7টা 7:30 বাজি হৈছে নেকি? 7টা 10-12 মিনিটতে হৈছে। ঘৰততো একো বস্তু বাচা নাই আপোনালোকৰ? নাই, বাচা নাই। চব খতম হৈ গ'ল। চব খতম হৈ গৈছে। Arve kejang kachimit mepin pen ajok Borthoiso arong along lang kanglum. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo Borthoiso arong sitame arve kejang kachimit mepin pen ajok rong arlo langlutchok amat hemrit inglum laplo. Non malom rat atum arni keso kachechak un-e pu hangjo apor menmen arve ajo anerlo kejang ajok lang abangsi thethu-olo. Laso along Borthoiso arong sitame don 10 sose adon lang inglum-etsi kedo kethak kesung kecho kejun tame kesung nang. Lapen kove arong biri bithung ahormu anta penang an nahok nanglo. Borthoiso arat lang kanglum kachechak nang ahut pen ke ningkan isi pen batai hini kethom chechak nang. Seta pining abang ke non pensi chechak nangkoklo puta nangthandun. sorkar pen nangrapvek nangji pusi rong arat atum pen local MAC Longbison Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Tangte nanglimen kethan ik tha? Ya, nelimen ke Senot Rongphar. Tangte nanglitum hem lapuson lang nangkanglum ke komantu pensi nangkanglum iklo? Patuve, baji 10 pen. Baji 10 pen. Tangte nanglitum labangso lang kethe ke arve alang pen ma mate konane langteng ketho ba langroi? Arve alang pen iklo. Arve alang pen. Tangte nanglitum theklong ateng bo ke nangli hem ke angton inglumetlo. Tangte nanglitum kodaksi kachotun kachotdang lapen kedo kethak iklo? Avedetlo, no, la na lo, no nangtum theklong prong bo sa. Te kechun dang, no si ani chu aphan kechun dang na ma. Chotun longle detlo yo. Chotun longle. Tuve pen non anta chotun longle. Tuve bang yon pen le. Amat non bang ke chotun longle, chodang longle detlo sa. Ave ok si tahan po. Laso bang, nelitum aphan, anda, dak don 15 bang ya di, hem thengsong bang ke, hem thengsong nangchimpi tha pusi, neli nangtum along, angno athungno, neli nangchoningri dun iklo. Hem thengsong nangkimpi rep tha pusi nangli ahin pen abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe ding ma chiningri iklo ha. La iklo sa. Aningkan vang lapuson lang kethe pen nanglitum hem lang inglumver ma? Inglumverlo. Aningkan vang dei. Aningkan vang ta lo. Aningkan si long patta an bak lapuson nanglitum kesim chetong nang. Aningkan pen ke patta pho ta do, patta throk ta do. Patta throk ta do. Okay. Tangte lapuson kesung kachetong nang pen nanglitum aphan kopine sorkar pen pine sang han lason nangkethan lapuson do? Ave sa, ave lang. Ave lang. Aningkan vang ta ave? Ave. Terang, kopi arong amen dang? Terang arong Borthoiso. Borthoiso Terang arong. Nangli bang amekar lo kadi? Amekar lo. Ariso basa lo. Ariso basa.